Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm. Einen schönen guten Abend. Bonsoir à tous. Ich finde es schön, dass ihr ganz gar nicht müde seid. Je trouve c'est beau que vous soyez pas fatigués. Und ich kann es vorstellen, wenn man den ganzen Tag so viel Sonne bekommen hat, dass man müde ist am Abend. Je peux comprendre que quand on a eu beaucoup de soleil, on est fatigué le soir. Aber ich glaube, ihr habt die Müdigkeit weggesungen. Mais je crois que la fatigue peut aussi s'en aller. Weggesungen. On l'a enlevé avec le chant. Okay. Heute Abend Ce soir, möchte ich, oder Gott hat mir aufs Herz gelegt, wir sollen ins Prophetische gehen. Dieu m'a mis sur le cœur qu'on doit aller dans le prophétique. Und ich möchte vielleicht erklären, was prophetisch ist. Et j'aimerais expliquer ce que c'est le prophétique Oder was nicht prophetisch ist. ou ce qui n'est pas le prophétique. Viele Christen glauben, Beaucoup de chrétiens pensent dass prophetisch ist die Zukunft. que le prophétique, c'est l'avenir. Dass ein Prophet kommt, Qu'un prophète arrive, nächste Woche wirst du einen neuen Arbeitsplatz bekommen, la semaine prochaine, tu auras un nouveau travail, du wirst einen Mann tu finden, vas trouver un mari, du wirst Geld bekommen, tu vas recevoir de du l'argent, wirst eine große Frau, großer Mann Gottes werden. tu vas devenir un grand homme de Dieu, une grande femme de Dieu. Und ein Stück davon stimmt, En partie, c'est juste. kann passieren. Ça peut arriver. Aber das ist nicht das Prophetische. Mais c'est pas ça le prophétique. Das kann manchmal fast Wahrsagerei sein. Parfois, ça ressemble même à de la voyance, ça. Prophetisch ist nichts anderes als der Wille Gottes. Le prophétique, c'est rien d'autre que la volonté de Dieu. Gott hat einen Wille, Dieu a une volonté. Gott hat einen Plan. Dieu a un plan. Und das Prophetische, Et le prophétique, dass Gott ein Stück von seinem Wille, seinem Plan dir zeigt. c'est que Dieu voudrait te montrer à toi un bout de son plan. Gott fängt an, seine prophetischen Leute seine Pläne zu zeigen. Dieu commence à montrer ses plans à ces gens prophétiques, à lui, ces gens à lui. Und das ist ganz wichtig für Gebet. Et ça, c'est très important pour la prière. Wenn Gott dir seine Pläne zeigt, Si Dieu te montre ses plans, wenn du Gott lieb hast, si tu aimes Dieu, wirst du seine Pläne beten. tu vas prier ses plans. Stimmt das? C'est juste ça. Wenn du Gottes Pläne nicht siehst, Si tu ne vois pas les plans de Dieu, dann wirst du deine Pläne beten. tu vas prier tes plans à toi. Und Jesaja steht geschrieben, Dans Ésaïe, il est écrit, meine Gedanken sind nicht eure Gedanken. mes pensées ne sont pas vos pensées. Eure Wege sind nicht meine Wege. Vos chemins, vos routes ne sont pas les miens. Und wir haben viele Gedanken, viele Wege, viele Theologie. On a beaucoup de pensées, beaucoup de chemins, beaucoup de théologie, nous. Und das ist der Grund, warum es so viele verschiedene Religionen und Gemeinden gibt. Et c'est la raison pourquoi il existe tellement d'églises et de religions. Es gibt so viele Bibelschulen Il y a tellement d'écoles bibliques. und ganz viele tun verschiedene Sachen anders sehen. Et beaucoup voient les choses différemment. Ist doch nicht normal. C'est donc pas normal. Ist doch ein Gott, ein Wille. C'est donc un Dieu, une volonté. Und das Prophetische, Et le prophétique, Gott möchte seine Pläne, seine Gedanken uns zeigen. Dieu voudrait nous montrer ses pensées, ses plans. Wenn Gott dir seine Pläne zeigt, Si Dieu te montre ses plans, dann musst du diesen Glauben haben, alors il faut que tu aies cette foi es sind gute Pläne. que ce seront de bons plans. Das kommt nicht sofort. Ça ne vient pas tout de suite. Wenn Gott mir seine Pläne gezeigt hätte, Si Dieu m'avait montré ses plans, ganz am Anfang, tout au début, an meiner Bekehrung, quand je me suis convertie, für mein Leben, pour ma vie, hätte ich gesagt, j'aurais dit non, non. keine gute Idee. Ça, c'est pas une bonne idée. Ich habe bessere Ideen, Moi, j'ai de meilleures idées. weil ich menschlich gedacht habe. Parce que moi, je pensais humainement. Ich konnte mir es nicht vorstellen, Je ne pouvais pas imaginer dass ich einen Tag que moi, predige. un jour, j'allais prêcher. Ich konnte nicht Je ne pouvais pas. und ich wollte nicht. Je ne voulais pas. Ich habe andere Pläne gehabt, Moi, j'avais d'autres plans, gute Pläne, de bons plans, christliche Pläne, des plans chrétiens, aber sie waren nicht von Gott. mais ils n'étaient pas de Dieu. Und da muss man der Punkt kommen, Alors, il faut qu'on arrive au point wo ich sage, Herr, meine Pläne
où je dis mes plans, Seigneur, Und wenn sie noch so christlich sind, même s'ils sont tellement chrétiens aussi, ich will sie nicht. je ne les veux pas. Zeig mir deine Pläne. Montre-moi tes plans. Und ich werde meine Pläne wegmachen. Et moi, je vais enlever mes plans. Und ich werde anfangen, deine Pläne zu beten. Et je vais commencer à prier tes projets. Hat Gott Pläne für Tunesien? Est-ce que Dieu a des plans, des projets pour la Tunisie? Hat Gott Pläne für Djerba? Est-ce que Dieu a des plans pour Djerba? Und weißt du, wenn Gott uns seine Pläne zeigt, Et tu sais, si Dieu nous montre ses plans, dann werden wir sie beten. alors on va les prier. Gott, du hast uns gezeigt, Dieu, tu nous as montré, es ist dein Wille. c'est ta volonté. Und wir möchten, dass dein Wille geschieht. Et nous voudrions que ta volonté se réalise. Und das geht öfters gegen deinen Verstand, Et souvent, ça va contre ce que toi tu penses, was die Leute denken. ce que les gens pensent. Aber es ist unwichtig. Mais ça, c'est pas important. Wenn wir nicht die Pläne Gottes ahnen oder hören oder sehen, Si on ne sent pas, si on ne voit pas les plans de Dieu, dann werden wir ganz viel unsere Pläne beten. alors on va souvent beaucoup prier nos plans. Und das macht müde. Et ça fatigue. Und das wird religiös. Et ça devient religieux. Amen. Amen. Und es ist so wichtig, dass das Prophetische und das Gebet gehört zusammen. Et c'est tellement important, le prophétique et la prière, ça va ensemble. Und ich möchte euch einige Sachen heute Abend mitteilen. Et ce soir, j'aimerais vous partager certaines choses. Ich habe von Gott ein prophetisches Wort bekommen. J'ai eu de Dieu une parole prophétique. Und weißt du, für mich persönlich Et pour moi, personnellement, ist Jesaja c'est Ésaïe, der Prophet, c'est le prophète der am meisten ins Neue Testament reingeschaut hat. qui a le plus regardé dans le Nouveau Testament. Ist der Prophet, wie Jesus am Kreuz gesehen hat. C'est celui qui a vu Jésus à la croix. Es ist der Prophet, der am meisten von Jesus erzählt hat. C'est celui qui a le plus parlé de Jésus. Und für mich ist in Jesaja Et pour moi, en Ésaïe, ist ganz eine prophetische Salbung drin. il y a vraiment une onction prophétique. Wie macht man denn Brot? Comment est-ce qu'on fait du pain? Man braucht Mehl, Il faut de la farine, man macht ein bisschen Salz rein, on met un peu de sel, ein bisschen Wasser un peu d'eau, und etwas, wie ganz, ganz wichtig et ist, quelque chose de très très important, ist die Hefe. c'est la levure. Eine von meinen Töchtern Une de mes filles, hat einen Kuchen gebacken. elle a fait un gâteau, Ich glaube, die war so 12, 13. je crois qu'elle avait 12-13 ans, Und dann war sie gerade am Kochen in der Küche, am Backen. donc elle était juste en train de faire ce gâteau dans la cuisine. Und da sagte ich, was machst du Schönes? Et je lui ai demandé, qu'est-ce que tu fais de beau? Ein schöner Kuchen. Un beau gâteau. Kann ich dir helfen? Est-ce que je peux t'aider? Nein, nein, ich habe es in der Schule heute gelernt. Non, non, j'ai appris à l'école aujourd'hui. Okay. Ok. Dann habe ich trotzdem zugeguckt. J'ai quand même regardé. Dann habe ich gesehen, Alors j'ai vu, dass sie die Hefe vergessen hat. elle a oublié la levure. Da wollte ich ihr etwas sagen. Alors je voulais dire quelque chose. Nein, du musst nicht reinreden, ich habe es gelernt. Non, non, tu ne dis rien, j'ai appris. Okay, dann habe ich sie machen lassen. Ok, je laissais faire. Kann dir vorstellen, wie der Kuchen war? Tu imagines comment était le gâteau? Nicht mal die Hase wollte ihn essen. Même pas les lapins, on voulait. Für mich ist das Wort Gottes, Pour moi, la parole de Dieu, das ist wie Mehl. c'est comme la farine. Und die Hefe ist das Prophetische. Et le prophétique, ça c'est la levure. Wenn du es reinmachst, Quand tu mets ça dedans, da fängt an Leben reinzukommen. alors la vie commence à venir. Als Kind habe ich das so geliebt, En tant qu'enfant, j'aimais tellement wenn meine Mama Hefeteig gemacht hat im Winter. quand ma maman faisait de la pâte levée en hiver. Oh, ich habe zugeschaut. Oh, moi, je regardais. Er hat immer so Tuch drauf gemacht. Donc, elle mettait comme ça un torchon dessus. Da habe ich immer unter das Tuch geguckt. Et je regardais comme ça sous le torchon. Und das war für mich ein kleines Wunder. C'était comme un petit miracle pour moi. Dieser Teig wächst und wächst und Cette wächst. pâte qui grandit, grandit, grandit. Das ist das Prophetische. Ça, c'est le prophétique. Ich möchte eine Voraussetzung noch sagen, wenn man ins Prophetische gehen will. Et avant qu'on aille dans le prophétique, je voudrais qu'il y a quelque chose à faire avant. So, und das ist, kennt ihr vielleicht wahrscheinlich dieses Wort, das ist Jesaja 43. Vous connaissez sans doute cette parole, c'est dans Isaïe 43. Es liest sich sogar noch besser mit der Brille. On peut mieux lire avec les lunettes. Ja, ich bin ein sehr sparsamer Mensch. Oui, je suis très économe en tant que personne. Ich habe eine Brille machen lassen Je me suis laissé faire des lunettes. und dann hat er pro Glas so und so viel verlangt. Alors, pro verre,
Pro- Chaque verre coûtait tant et tant. Und da ich blind bin mit einem Auge, habe ich nur ein Glas verlangt. Et comme je suis aveugle d'un œil, j'ai que payé un verre. Ja, was man ausgibt, hat man nicht mehr. Donc ce qu'on dépense pas, on ne l'a plus. Ich möchte von dieser Jesaja ein paar Verse lesen. J'aimerais lire quelques versets de Ésaïe 43. Und nun, so spricht der Herr, Ainsi parle l'Éternel, der dich geschaffen hat, qui t'a créé, Jakob, und der dich gebildet hat, Israel. ô Jacob, celui qui t'a formé, ô Israël. Und es ist interessant, wie Gott oder der Prophet die Leute nennt. Et c'est intéressant comment Dieu ou les prophètes nomment les prophètes. Dieu nomme les prophètes. Er gibt zwei Namen im Volk, Il donne deux noms au peuple, Jakob Jacob und Israel. et Israël. Und es ist interessant, weil Jakob bedeutet ja Schmarotzer, Betrüger. Et c'est intéressant parce que Jacob signifie un peu brigand. Und das andere ist, Israel ist Kämpfer Gottes. Et Israël veut dire le combattant de Dieu. Und Gott weiß ganz genau, Et Dieu sait très bien, er hat dich und mich gebildet. il t'a formé, transformé, toi et moi. Und in dir sind zwei Sachen. Et en toi, il y a deux choses. Etwas, was noch manchmal so nicht geradlinig ist. Quelque chose qui est en toi qui n'est pas toujours une ligne droite. Wie manchmal so unsere Vorteile sind uns wichtig. Parfois, nos avantages sont importants pour nous. Und einmal sieht er in uns drin diese Kämpfer Gottes. Et de l'autre côté, il voit en nous celui qui est ce combattant pour lui. Gott hat dich geschaffen, Dieu t'a créé, er weiß deinen Charaktermangel il connaît ton caractère, tes manques, und er sieht diese Gotteskämpfer in dir drin. et il voit ce combattant de Dieu en toi. Gott hat keine religiöse Leute gerufen. Dieu n'a pas appelé des gens religieux. Es gibt Leute, die sind nur lieb, Il y a des gens, ils sont que gentils, so lieb, tellement gentils dass sie langweilig werden. qu'ils sont ennuyeux. Gott wird nie so Leute rufen, für uns prophetischer zu sein. Dieu ne va jamais appeler ce genre de personnes pour aller dans le prophétique. Gott wird Menschen rufen, die einen Charakter haben. Dieu va appeler des gens qui ont un Mit caractère, Ecke und Kante. qui ont un caractère fort. Und wenn du diese Ecke und Kante hast Et si tu as comme ça ce caractère fort, und dieses Kämpfe aus Liebe für Gott, et si tu as ce caractère de combattant par amour pour Dieu, dann hast du die beste Voraussetzung, um ins Prophetische reinzugehen. alors tu as les plus grands avantages pour aller dans le prophétique. Ich sag's nochmal, Je dis encore une fois, religiöse Leute les gens religieux sind nicht gemacht fürs ne Prophetische. sont pas faits pour le prophétique. Die sind lieb, Ils sont gentils, die können sonntags Stühle aufwärmen, le dimanche ils peuvent chauffer les chaises, aber sie sind nicht gemacht fürs Prophetische. mais ils ne sont pas faits pour le prophétique. Es muss diese Kämpfer, dieses Israel muss in dir drin sein. Il faut que ce Israël soit en toi, celui qui se bat pour son Dieu. Und dann fängt an Gott zu sprechen. Et alors Dieu parle après. Fürchte dich nicht, denn ich habe dich erlöst. Ne crains rien, car je te rachète. Wenn du ins Prophetische gehen willst, Quand tu vas aller dans le prophétique, musst du ein Kreuz über Angst machen. il faut que tu fasses une croix sur la peur. Wenn du ins Prophetische gehst, Quand tu vas dans le prophétique, wirst du immer Hexerei kennenlernen. tu vas toujours apprendre à connaître la sorcellerie. Du wirst Gedanken der Hexerei. Tu auras des pensées de sorcellerie. Die Hexerei wird dich angreifen La sorcellerie va t'attaquer in alle Gebiete. dans tous les domaines. Und wenn du Angst hast, Et si tu as peur, dann bist du kein Israel. alors tu n'es pas un Israël. Da bist du ein lieber, netter Christ Alors tu es un chrétien gentil, und du kannst noch lieber werden. tu peux devenir encore plus gentil Und du wirst der liebste Bruder, wird beerdigt werden ohne Berufung. et tu vas être le frère le plus gentil de la planète, mais sans appel, sans... Du wirst beerdigt werden mit deiner Berufung. Tu vas être enterré avec ton appel. Furcht ist etwas, was uns lähmt. La peur, c'est quelque chose qui nous paralyse. Und prophetische Leute Et les gens prophétiques, müssen sich trennen von Menschenfurcht. et il faut qu'ils se séparent de la peur des humains. Weil Gott sieht diese Kämpfer in dir drin. Parce que Dieu voit ce combattant en toi. Und Gott sagt, fürchte dich nicht, denn ich habe dich erlöst. Dieu dit, n'aie pas peur, c'est moi qui t'ai sauvé.
Erlöst von was? Sauvé de quoi? Vom Tod, De la mort, von der Anklage, de l'accusation, von der Sünde. du péché. Er hat dich erlöst davon. Il t'a sauvé. Es gibt kein Verdammnis für die, wie in Jesus Christus Il n'y sind. a pas de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Wenn du diese Sache zweifelst, Et si tu as des doutes sur ces da choses-là, kannst du nicht ins Prophetische tu reingehen. ne peux pas aller dans le prophétique. Du musst das wissen. Il faut que tu saches Der cela. Teufel möchte dir Angst machen. Satan veut te faire peur, Aber du brauchst keine Angst zu mais tu haben. n'as pas besoin d'avoir peur. Gott hat dich erlöst. Dieu t'a sauvé. Du bist erlöst. Tu es sauvé. Wenn du durch Wasser gehst, Quand tu vas traverser l'eau, so will ich bei dir sein. je vais être avec toi. Wenn du durch Ströme, so sollen sie dich nicht ersäufen. Et s'ils te submergeront, ils ne te submergeront point. Wenn du durch das Feuer gehst, sollst du nicht versenkt werden und die Flamme solle dich nicht verbrennen. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas, et la flamme ne t'embrasera pas. Denn ich, der Herr, dein Gott, der Heilige Israel, deiner Retter, Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis Israël, ton sauveur. ich habe Ägypten hingegeben als Lösegeld für dich. Je donne l'Égypte pour ta rançon. Gott möchte bereit sein, Länder zu geben für seine prophetischen Leute. Dieu est prêt à donner des pays pour ces gens prophétiques, ces gens à lui. Darum wirst du kostbar sein in der Auge Gottes wert geachtet. Parce que Dieu a du prix à mes yeux. Und ich hab dich lieb. Parce que tu es honoré et que je t'aime. So gebe ich Menschen für dich und Völker für dein Leben. Je donne des hommes à ta place et des peuples pour ta vie. Fürchte dich nicht, denn ich bin bei dir. Ne crains rien, car je suis avec toi. Und ich will dein Samen vom Osten her führen bis zum Westen. Et je ramènerai de l'Orient ta race, et je te rassemblerai de l'Occident. Und ich will dem Norden sagen, gib raus. Et je dirai au septentrion, donne, Und im Süden halte nicht zurück. et au midi, ne retiens pas. Bringe meine Söhne aus der Ferne herbei und meine Töchter vom Ende der Welt. Fais venir mes fils des pays lointains et mes filles de l'extrémité de la terre. Die erste Voraussetzung, La première chose à faire, Gott hat dich geschaffen. Dieu t'a créé. Hat das gut gemacht? Est-ce qu'il a fait une bonne chose? Gott hat dich geschaffen, Dieu t'a créé so wie du bist. comme tu es. Und das ist der erste Kampf. Et ça, c'est le premier combat. Jeder von uns Chacun d'entre nous hat manchmal Gedanken, a parfois des pensées. wenn ich wäre wie der. Si j'étais comme celui-ci. Eine Frau kommt zu meiner Frau, Mon épouse, die sagt, weißt du, mir geht's gar nicht gut. elle vient me voir, elle me dit, je vais pas bien du tout. Hätte ich einen Mann wie du, wird's mir besser gehen. Donc c'était une dame qui venait chez lui. Hättest du einen Mann wie ich, hätte ich deinen Mann, wird's mir besser gehen. Si j'avais un mari comme toi, j'irais mieux. Weißt du, was meine Frau gesagt Tu hat? sais ce que mon épouse a dit? Nimm ihn mit, ich gebe dir ihn. Prends-le avec, je te le donne. Die hat mich gar nicht gefragt. Elle va me pas demander. Also es sind Frauen. Elle a simplement dit, Stehst du, ich war geschockt. j'étais choquée. Ich wollte nicht mit dir gehen. Moi, je voulais pas aller avec elle. Aber die Reaktion ist gut. Mais la réaction était bonne. Wir wollen immer sein wie jemand anders. On veut toujours être comme quelqu'un d'autre. Ich auch. Moi aussi. Ich träume davon. Moi, j'en rêve. Ich hätte mich nie so gemacht. Moi, je me serais jamais fait comme je suis. Ich hätte bestimmt 1,85 gemacht. J'aurais sans doute plutôt eu 1,85 m. Ja, ganz anders. Complètement autrement. Ja, und ich wollte schön singen können. Et j'aurais voulu savoir chanter. Manchmal, wenn ich singe, gibt es Regen, der andere Tag. Parfois, quand je chante, il pleut le jour d'après. Es gibt Pastoren, die können so schön Il y a singen. des pasteurs, ils savent si bien chanter. Verstehst du? Tu comprends? Ich wollte auch wie die singen können. Moi aussi, je voulais pouvoir chanter comme eux. Ich wollte eine Rhetorik haben wie manche. Moi, je voulais avoir une rhétorique comme certains. Gar nichts. Mais rien du tout. Ich habe gesagt, Herr Gott, ich habe nichts. Et je disais, Dieu, j'ai rien. Warum hast du mich gerufen? Pourquoi tu m'as appelé? Gott hat mich geschaffen. Er selbst hat es gemacht.
Dieu m'a créé, lui-même l'a fait. Er kennt meine Mangel, Il connaît mes manques, aber weiß, dass ich auch bereit bin zu kämpfen für mein Gott. mais il sait aussi que moi je suis prêt à me battre pour mon Dieu. Dieser Israel ist da drin. Ce Israël est là-dedans. Gott hat beschlossen, Dieu a décidé, manchmal darf ich noch ein bisschen reklamieren, parfois je réclame encore un peu, aber es bringt nichts, mais ça ne sert à rien, gar nichts. rien du tout. Und dann muss ich das manchmal akzeptieren. Alors simplement il faut que j'accepte. Und dann nimmt er mich wieder. Alors il me prend de nouveau. Gott hat dich gemacht, Dieu t'a créé so wie du bist. comme tu es. Und er sieht diese Kämpferin in dir drin. Il voit ce combattant en toi. Und das ist der Grund, warum er seine Pläne dir zeigen möchte. Et ça, c'est la raison pourquoi il veut te montrer ses plans à lui. Nicht, dass du angibst, Pas pour que tu t'enfles, sondern er möchte die Pläne zeigen, mais il voudrait te montrer ses plans dass du kämpfst dafür. pour que toi, tu combattes Dass pour du ça. kämpfst dafür. Pour que tu te battes pour ça. Stell dir mal vor, Imagine voir Gott würde dir diese Woche que Dieu, cette semaine, würde dir Pläne zeigen von Djerba. il veut te montrer des plans pour Djerba, Was Gott vorhat an der Insel. ce que Dieu a prévu avec cette île. Und Gott zeigt dir's. Et Dieu te le montre. Würdest du nach Hause gehen Est-ce que tu rentrerais chez toi und wirst nach 2 Tagen vergessen et tu haben? oublierais ça 2 jours après? Oder wirst du diese Pläne in deinem Herz haben? Ou est-ce que tu aurais ces plans dans ton cœur? Und sagen, Gott, ich werde für diese Insel beten. Et où tu dis, Dieu, je vais prier pour cette île. Ich werde für die Tunesier beten. Moi, je vais prier pour les Tunisiens. Ich will Erweckung hier haben. Je veux avoir le réveil ici. Alles andere interessiert mich gar nicht so. Tout le reste ne m'intéresse plus. Christliche Karriere ist mir gar nicht so De wichtig. faire une carrière chrétienne, ça ne m'intéresse plus. Was die Leute denken von mir ist unwichtig. Ce que les gens pensent de moi, c'est pas important. Ich möchte die Pläne Gottes drin haben. Moi, je veux avoir les plans de Dieu en moi. Und ich möchte kämpfen dafür. Moi, je veux me battre pour cela. Ich will kämpfen, kämpfen und kämpfen dafür. Moi, me battre pour ceci. Ich will Israel sein. Moi, je veux être un Israël. Ich will, dass dein Reich kommt, dein Wille Je geschieht. veux que ta volonté se fasse, tes plans se réalisent. Amen. Amen. Das ist das Prophetische. Ça, c'est le prophétique. Gott möchte uns seine Pläne zeigen. Dieu veut nous montrer ses plans. Und es geschieht nicht so, jetzt bin ich Prophet, Et ça se passe pas comme juste comme ça. Maintenant, je suis prophète. sondern etwas da drin muss sich entwickeln. Mais il faut que quelque chose là-dedans se développe. Ich war frischgläubig J'étais fraîchement convertie und Gott hatte diese Plan schon für mich da. et Dieu avait déjà ces plans-là devant, Aber ich hatte keine Ahnung. mais j'avais aucune notion. 2 Jahre vorher war ich noch im Gefängnis. 2 ans avant, j'étais encore en prison. Ich habe noch nie keine Bibel gelesen gehabt. J'avais jamais lu de Bible. Ich habe keine Bibelschule gemacht. J'avais pas fait d'école biblique. Und trotzdem war dieser Ruf fürs Prophetische in mir drin. Et tout de même, il y avait cet appel du prophétique déjà en moi. Und das hat mich total interessiert. Et ça m'intéressait. Und in der Gemeinde, wo ich war, Et avec l'église où j'étais, war nichts Prophetisches da. il n'y avait rien de prophétique. Gar nichts. Rien du tout. Das war viel Mehl. Ça, c'était beaucoup de farine. Sonntagmorgens 90 bis 100 Minuten. Le dimanche matin, 90 minutes à 100 minutes. Bibelvers, Bibelvers, Bibelvers. Des versets bibliques, des versets bibliques, des versets bibliques. Ich habe keine Ahnung gehabt von der Bibel. J'avais aucune notion de la Bible. Es war stressig. C'était du Es stress. war nur Suche. C'était juste chercher des versets. Ich habe nicht gewusst, Altes Testament, Neues Testament. Je ne savais pas Ancien Testament, Nouveau Testament. Und 1,5 Stunden, wenn du mich gefragt hast, Et après 1h30, si tu m'avais demandé was ist die Predigt gewesen? qu'est-ce qu'on avait Ich prêché, habe nichts mehr gewusst. je ne savais plus rien du tout. Probiert mal, wenn du es nicht glaubst. Et c'est maintenant, si tu ne crois pas, Geh nach Hause, tu rentres chez toi, nimm einen ganz großer Löffel Mehl tu prends une grande cuillère à soupe d'huile, de farine, und schluck's. et tu vas l'avaler. So habe ich mich gefühlt. Comme ça, je me sentais. Ein trockener Prophet. Un prophète tout sec. Aber ich habe dann irgendwo ein Prospekt gefunden. Mais quelque part, j'avais trouvé une brochure, Seminare über Geistesgabe. un séminaire sur le don des esprits. Und ich habe mich sofort angemeldet. Et je me suis inscrit. Und dort habe ich einen Mann getroffen. Et là-bas, j'avais rencontré un homme. Der war später auch Schulungsleiter der Geschäftsleute. Il était après le leader des hommes d'affaires du plein évangile, Schulungsleiter. celui qui fait les enseignements. Und der war total Geistesgabe prophetisch. Il était très prophétique, don d'esprit. Boah,
Mein Herz ist aufgegangen. Waouh, mon cœur s'est complètement ouvert. Der hat so ganz spontan gepredigt. Il prêchait comme ça, très spontanément. Und Worte der Erkenntnis, Worte der Heilung, Paroles de guérison, de connaissance, Befreiungsdienst, de la délivrance, prophetisch durch und durch. prophétique 100%. Und jedes Mal wieder irgendwo in der Gegend war, Et quand il était quelque part dans les environs, war ich dort. moi j'étais là-bas. Ich wollte sehen, wer arbeitet. Moi je voulais voir comment il travaille. Das war kein Mehl, Ça c'était pas de la farine. das war Hefe. Ça c'était de la levure. Und ich war ganz frisch gläubig. Et j'étais tout nouveau converti. Niemand hat mich gekannt. Personne ne me connaissait. Und ich dachte, wie kann ich nah bei diesem Mann sein? Et je pensais, comment est-ce que je peux être tout proche de cet homme? Und er hat öfters für Leute gebetet. Et souvent, il prêchait, il priait pour les gens. Und die Kraft Gottes kam. La puissance de Dieu venait. Die sind umgefallen. Les gens tombaient, Reiheweise. par rangées. Und da bin ich zu ihm gegangen Alors, je suis allée chez lui und er hat gesagt, hör zu, wenn du betest, et j'ai dit, écoute, quand tu pries, wenn du willst, ich fange die Leute auf. si tu veux, j'attrape les gens. Ich werde Catcher. Moi, je suis celui qui attrape les gens. Du, und ich habe sie aufgefangen. Écoute, moi, je les ai vraiment attrapés. Boah. Ob sie 100 oder 100 Kilo gehabt haben, kein Problem. Qu'ils avaient 100 kilos ou plus, il n'y avait aucun problème. Wie eine Pfannekuchen. Warum so? C'était une grande technique pour attraper les gens. War gut da drin. J'étais très bon dans ça. Es hat mich nicht interessiert. Mais ça ne m'intéressait pas vraiment. Ich wollte ganz nah sein, wie er arbeitet. Je voulais être tout près comment lui travaille. Ich wollte sehen, Moi, je voulais voir das Übernatürliche. le surnaturel. Und dann fing er mit diesem Prophetischen an Et alors, il commençait avec le prophétique. und hat Worte der Kenntnisse für Leute gehabt. Et il avait des paroles de connaissance pour les gens. Und dann habe ich gedacht, ich muss jetzt sensibel werden. Et alors, je pensais, maintenant, il faut que je devienne sensible. Wenn er etwas sagt über jemand, Quand il dit quelque chose à propos de quelqu'un, empfinde ich das auch so. est-ce que moi, je ressens ça aussi en moi? Nicht im Verstand, Pas dans ma tête, nicht in meine Gefühle, pas dans mes sentiments, sondern tief in mir drin. mais tout au fond de moi. Empfinde ich das auch so. Est-ce que je le ressens aussi, ça? Dann hat er für Leute prophezeit Alors, il a prophétisé pour les gens. und ich spürte, ja, etwas, das stimmt. Et je sentais, oui, il y a quelque chose qui est juste là. Manchmal mein Verstand hat gesagt, normalerweise, da kann man nicht vorstellen. Parfois dans ma tête, alors je disais non, ça, je peux maintenant pas me l'imaginer. Aber da tief spürte ich, das ist es. Mais tout au fond de moi, je sentais, si, c'est juste ça. Und wie mehr er prophezeit hat, Et plus il prophétisait, ist da drin eine Übereinstimmung gewesen. et en moi, comme ça, il y avait une confirmation. Und da bin ich weitergegangen Et alors j'ai continué, und habe gesagt, lieber Gott, et j'ai dit, Seigneur, wenn er jetzt etwas sagt, si maintenant il dit quelque chose, würde ich gern, dass du es ganz kurz vor mir sagst, je voudrais que tout courtement tu me le dises à moi, ja, dass ich einen Beweis habe, dass es richtig ist. que moi j'ai une confirmation que c'est juste. Sonst könnte man immer denken, ah ja, das hat mich beeinflusst, was er gesagt hat. Sinon, on peut dire que ce qu'il a dit, ça m'a influencé. Und ich wollte es wissen. Moi, je voulais savoir ça. Und dann ist er am Beten Alors, il est en train de prier und ich sehe, wie er etwas empfängt. et je vois qu'il reçoit quelque chose. Es war interessant, C'était intéressant weil er von Gott etwas empfangen hat, parce qu'il avait reçu quelque chose de Dieu. haben sich immer die Augenbrauen so hoch gemacht. Les sourcils se sont toujours montés comme ça. Ich habe immer geguckt. Et j'ai toujours regardé. Und dann bleibt er einen Moment stehen. Alors, il reste debout un moment. Tout. Und ich dachte, oh, der empfängt etwas. Et je disais, oh, maintenant il reçoit quelque chose. Sagt der Herr, zeig mir. Et je disais, Seigneur, maintenant montre-moi. Und da sagt der Herr, ja, er wird jetzt Leute rufen, wie frei vom Rauchen wollen werden. Et le Seigneur me dit, maintenant il va appeler les gens qui vont être libérés de la cigarette. Boah, es dauert 20 Sekunden. Ça dure 20 secondes. Und dann sagt er, Alors il dit, der Herr zeigt mir, le Seigneur me montre. Gott möchte einige Leute frei machen vom Rauchen. Maintenant, le Seigneur voudrait délivrer les gens de la cigarette. Ich kann sagen, ich war auf meinem Stuhl, ich habe gebrannt. Moi, je peux te dire, moi j'étais sur la chaise, je brûlais. Ich wusste, das geht. Je savais, ça marche. Das geht. Ça marche. Wow, mein Geist hat es empfangen. Mon esprit l'avait reçu. Ich bin sensibel geworden. Je suis devenue sensible. Es hat mir so geholfen. Et ça m'a tellement aidé. Manchmal habe ich so den Eindruck, Parfois, j'ai l'impression, wenn ich prophezeie, quand je prophétise, wenn ich diene, quand je sers, viele Leute haben ihren Verstand offen. beaucoup de gens ont leur tête ouverte. Manche haben sogar ihre Gefühle offen. Certains ont même les sentiments ouverts.
Aber der Geist ist nicht offen. mais l'esprit n'est pas ouvert. Versteht ihr, was ich meine? Vous comprenez ce que je vous dis? Wenn ich über jemanden prophezeie, Quand je prophétise sur quelqu'un, dann musst du tief in dem Geist alors il faut que tout au fond de ton esprit, eine Übereinstimmung haben. il faut qu'il y ait une confirmation. Das kann ich, ja, ich kann das nachvollziehen. Oui, ça, je peux le comprendre, ça c'est juste. Und wie mehr du das machst, Et plus tu fais cela, wie mehr wirst du sensibel werden plus tu vas être sensible und du entwickelst diese prophetische Salbung in dir drin. et tu développes cette onction prophétique en toi. Diese Passivität Cette passivité für den Geist pour l'esprit wird dieses Potenzial in dir nicht entwickeln. ne va pas développer le potentiel en toi. Paulus sagt, ich möchte, dass ihr alle prophezeit. Paul dit, j'aimerais que vous prophétisiez tous, Aber mein Volk geht zugrund an Mangel der Erkenntnis, mais mon peuple est en train de mourir par manque de connaissances, weil sie ihren Geist nicht aufmachen. parce qu'ils n'ouvrent pas leur esprit. Sie bleiben im Seelischen, Ils restent dans le domaine de l'âme, sie bleiben im Verstand drin. ils restent dans la conscience. Seid ihr bereit zum Testen heute Abend? Est-ce que vous êtes prêts à tester ce soir? Habt ihr Sehnsucht danach? Est-ce que vous avez soif de cela? Weißt du, es gibt Leute, Tu sais, il y a des gens, die möchten die Pläne Gottes hören, ils veulent entendre les plans de Dieu, aber sie sind nicht bereit, sie auszuführen. mais ils ne sont pas prêts à les réaliser. Ein negatives Erlebnis, was ich in meinem Leben ein paar Mal gehabt habe. Une expérience négative que j'ai déjà plusieurs fois eue dans ma vie. Es kommen Leute in den Gottesdienst, Il y a des gens qui viennent au culte, meistens kenne ich sie nicht. souvent je ne les connais pas, Und dann sind sie vorgekommen. alors ils sont venus devant. Piero, du hast einen prophetischen Dienst. Pierrot, tu as un ministère prophétique. Soll ich jetzt diese Arbeit nehmen? Soll ich in diese Stadt ziehen oder soll ich schon das und das machen? Est-ce que je dois maintenant prendre ce travail? Est-ce que je dois déménager dans cette ville? Est-ce que je dois faire ceci, cela? Und die haben eine eigene Wille schon. Mais ils ont déjà une propre opinion de ça. Stell dir mal vor, und ich sage, du, diesen Arbeitsplatz sollst du nicht nehmen. Et je dis, écoute, ce travail-là, il ne faut pas que tu le prennes. Aber sie möchten diesen Arbeitsplatz haben. Mais ils veulent avoir ce travail. Und dann gehen sie weg Alors ils me quittent und dann gehen sie zum nächsten Prophet, et ils vont chez le prochain prophète, zum nächsten Pastor chez le prochain pasteur. und stellen dieselbe Frage, Ils posent la même question bis sie jemand finden. jusqu'à ce qu'ils trouvent quelqu'un. Sag, oh ja, es ist für dich. Oh oui, ça c'est pour toi. Aber du denkst, das kann gar nicht passieren. Mais tu penses, mais ça peut donc pas se passer. Doch. Si. Im Thessalonischer Brief steht geschrieben, Dans la lettre aux Thessaloniques, il est écrit, wenn du an die Wahrheit nicht glaubst, si tu ne crois pas la vérité, wird Gott Geister der Lüge oder der Verwirrung schicken. Dieu va t'envoyer des esprits de mensonges ou de troubles. Wenn du spielst mit dem Wille Gottes, Si tu joues avec la volonté de Dieu, da kann über dein Leben Verwirrung kommen. alors ça se peut que dans ta vie, il y ait du trouble. Und öfters kommen Leute zu mir, Et souvent, des gens viennent me voir. ist das von Gott? Est-ce que ceci est de Dieu? Und ich gebe ihnen keine Antwort mehr. Et je donne plus de réponse. Ich stelle zuerst eine andere Je Frage. pose d'abord une autre question. Bist du bereit, den Wille Gottes zu machen, auch wenn das unangenehm ist? Est-ce que tu es prêt à faire la volonté de Dieu, même si ce n'est pas confortable? Weißt du, dann ist besser, du weißt den Wille Gottes nicht, Alors c'est mieux que tu ne saches pas la volonté de Dieu. denn du hast dann nicht den Fluch des Ungehorsams. Parce que sinon tu as la malédiction de la désobéissance. Versteht ihr, was ich meine? Vous comprenez ce que je vous explique? Es ist kein Spiel. Ce n'est pas un jeu. Der Wille Gottes ist heilig. Le plan de Dieu, c'est quelque chose de saint. Und wenn Gott dir seinen Plan offenbart, Et quand Dieu te révèle son plan, du sagst, Gott, das interessiert mich nicht. et tu dis, ça ne m'intéresse pas, Ich habe meinen Plan. moi j'ai mon plan. Gott sagt doch, du hast Freiheit. Et Dieu dit, mais tu es libre, Ich zwing dich nicht. moi je ne te force pas. Aber du hast so wie einen Fluch des Ungehorsams über dein Leben. Mais tu as comme ça une malédiction de la désobéissance sur ta vie. Und du wirst niemals mehr glücklich sein. Et tu ne seras plus jamais heureux. Als ich frischgläubig war, Quand j'étais nouveau converti, kam ich in meine zweite Gemeinde, je suis arrivée dans ma deuxième église. war einige Monate gläubig. J'étais croyant depuis plusieurs mois déjà. Und dann sucht man sich Beispiele. Alors on se cherche comme ça des exemples. So Leute, wie du hochschauen kannst. Des gens à qui tu peux regarder.
Und da habe ich jemanden gefunden. Et là, j'avais trouvé quelqu'un. Der war Direktor von einer Bank, C'était un directeur de banque. hatte eine schöne Villa gehabt, Il avait une belle villa, eine schöne Frau, une belle épouse, 2 süße kleine Mädchen, 2 petites filles, Schwimmbad, une piscine, ein großes neues Auto, une grande belle voiture, Christ, chrétien, Ältester von der Gemeinde. ancien d'une église. Ich sagte, mit dem Mann möchte ich mal reden. Et je disais, avec cet homme, j'aimerais bien parler. Und dann, wie der Gottesdienst zu Ende war, Quand le culte était fini, zufälligerweise, par hasard, ich auf der Straße noch gestanden, il était encore sur le trottoir. da habe ich mich so hingestellt, Je me suis comme ça mis à côté de lui. guten Tag, und Bonjour, monsieur. Voilà. mich vorgestellt. Je me suis présenté Und er hat gesagt, wow, du musst glücklich sein, et je lui disais, toi, tu dois être heureux. erfolgreich, Tu as du succès, Christ, des chrétiens, Kinder, enfants, neues Auto. nouvelle voiture. Da guckte er mich an Alors il me regarde. und ich vergesse nie seine Augen. Je vais jamais oublier ses yeux. Nie. Jamais. Es war eine Traurigkeit Il y avait de drin. la tristesse dedans. Und ich sagte, warum bist du traurig? Et je disais, pourquoi tu es triste? Sagt er, Pierrot, du hast recht, ich habe alles. Et il disait, Pierrot, tu as raison, j'ai tout. Aber es war nicht der Wille Gottes. Mais ce n'était pas la volonté de Dieu. Gott hat mich gerufen, Dieu m'a appelé vollzeitlich zu dienen, à servir à plein temps, ins Ausland zu gehen. d'aller à l'étranger. Aber ich habe nicht gewollt. Mais je ne voulais pas. Und ich guckte seine Augen. Et je regardais ses yeux. Er hat alles gehabt, Il avait tout, aber war traurig. mais il était triste. Und sein ganzes Leben ist das die Traurigkeit da gewesen. Et pendant toute sa vie, cette tristesse était en lui. Er ist vom Wille Gottes Il rausgegangen. est sorti du plan de Dieu. Wenn du ins Prophetische gehen willst, Si tu veux aller dans le prophétique, dann muss der Plan Gottes heilig sein in deinem Leben. il faut que dans ta vie, le plan de Dieu soit saint. Er muss heilig sein. Il faut que ce soit saint dans ta Der vie. Wille Gottes ist heilig. Le plan de Dieu, c'est quelque chose de saint. Nicht du, Pas toi, nicht deine Werke. pas tes œuvres. Der Wille Gottes ist heilig. Le plan de Dieu est saint. Und Gott möchte sein Wille, Et Dieu voudrait que sa volonté, seine Pläne ses plans, offenbart werden soient révélés in Menschen, dans les personnes wie der Wille Gottes heilig nehmen. qui prennent ce plan comme saint pour eux. Wenn Gott, Quand Dieu, Beispiel diese Woche, par exemple cette semaine, dir Pläne zeigen möchte, voudrait te montrer des plans, ist es etwas, was wichtig ist est-ce que c'est quelque chose d'important oder ganz wichtig ist? ou de très important? Bist du bereit Est-ce que tu es prêt zu sterben für den Wille Gottes, à mourir pour les plans de Dieu, für die Pläne Gottes? pour le plan de Dieu? Bist du bereit zu kämpfen? Est-ce que tu es prêt à combattre? Dann kannst du durch diese Tür das Prophetische reingehen. Alors tu peux traverser cette porte prophétique. Sonst bist du nur ein Zuschauer. Sinon, tu es que un spectateur. Du bist errettet. Tu es sauvé, Du bist Kind Gottes. tu es enfant de Dieu, Aber du wirst niemals in das richtige Prophetische mais reingehen. tu n'iras jamais dans le vrai prophétique. Weil Gott möchte, Parce que Dieu voudrait dass seine Pläne, que ses plans, dass du ein Träger seiner Pläne wirst. que tu sois un porteur de ses plans, Dass du seine Pläne betest. que tu pries ses plans. Wenn du nur gesegnet sein möchtest, Si tu ne veux que être béni, dann geh nicht ins Prophetische alors ne hinein. va pas dans le prophétique. Wenn du bereit bist zu sagen, Herr, ich bin da drin, alles soll sterben für deine Pläne. Mais si là-dedans, tu sais que tu dis, tout doit mourir en moi pour tes plans, Dann ist die Tür vom Prophetischen offen für dein Leben. alors la porte du prophétique est ouverte dans ta vie. Ich glaube, heute Abend Je crois, ce soir, wird die prophetische Tür la porte prophétique wird aufgehen für einige Leute. va s'ouvrir pour certaines personnes. Was ist wichtig? Qu'est-ce qui est important? Gesegnet zu sein, D'être béni, geheilt zu sein, d'être guéri, Autorität zu bekommen de recevoir de l'autorité oder die Pläne Gottes, ou les plans de Dieu, sein Wille. sa volonté. Das ist die Frage, wie Gott uns stellen möchte. Ça, c'est la question que Dieu voudrait nous poser. Und jetzt gehen wir mal bis ins Praktische hinein. Et maintenant, on va dans une chose pratique. Heute Morgen, Ce matin, der Heilige Geist war im Moment nach der Anbetung stark da. le Saint-Esprit était
très fort ce matin pendant l'adoration. Und ich bekam so einen prophetischen Eindruck. Et j'avais comme ça une impression prophétique. Und ich habe sogar heute Morgen gesagt, Et ce matin, je l'ai aussi dit. aber es waren keine Informationen, Mais ce n'était pas des informations, sondern es war ein prophetisches Wort. mais c'était une parole prophétique. Und ich werde es nochmal sagen. Et je veux le dire encore. Und vielleicht, Et peut-être, wer einige in ihrem Geist spüren, hey, das stimmt. et certains sentent dans leur esprit, disent oui, ça c'est juste. Okay. Ok, Gott hat mir gezeigt, Dieu m'a montré Pläne für diese Insel. des plans pour cette île. Und ich habe gesehen, dass diese Insel ein Zentrum der Erweckung vorgesehen ist. Et que j'ai vu que cette île, ça va être un centre du réveil. Es werden viele, viele Flugzeuge immer noch kommen. Il y a beaucoup d'avions qui vont encore venir. Und es wird eine Berührung stattfinden zwischen dem Heiligen Geist und vielen Menschen. Et il va y avoir un contact entre le Saint-Esprit et beaucoup de personnes qui vont venir. Und ich glaube, viele prophetische Leute werden angezogen werden von hier. Et je crois que beaucoup de gens prophétiques vont être attirés à venir. Sie werden es vielleicht gar nicht bewusst machen, Et ils vont peut-être même pas le faire de façon consciente, aber irgendwo etwas in ihrem Herzen sein. mais il y a quelque chose qui sera dans leur cœur. Sie werden Djerba lieben. Ils vont aimer Djerba. Sie werden öfters Urlaub hier Ils machen. vont souvent faire des vacances ici. Sie werden Berührung mit Gott Ils haben. vont avoir un contact avec Dieu. Sie werden Pläne von Gott Ils bekommen. vont recevoir des plans de Dieu. Sie werden für diese Insel Ils beten. vont prier pour cette île. Und die Pläne Gottes werden so wie Puzzle freigesetzt werden. Et le plan de Dieu, il va avoir comme des morceaux de puzzle qui vont se mettre ensemble. Bis das Bild der Erweckung komplett da ist. Jusqu'à ce que l'image du réveil va être complète. Leute werden Beter, werden herkommen Les gens vont être des intercesseurs, vont venir. und sie werden so Puzzle runterbeten. Et ils vont comme ça prier un morceau de puzzle Und dass der Plan Gottes sich erfüllt wird. pour que le plan de Dieu se réalise. Es wird der Boden der Erweckung sein. Ça va être une terre du réveil. Es werden Zeichen und Wunder geschehen. Il y a des signes et des miracles qui vont se passer. Und es wird sich rumsprechen in der ganzen muslimischen Welt. Et ça va on va le dire dans le monde musulman. Ein ganz bekannter Imam, Et un imam très très connu, mehrere, plusieurs, werden verbieten, ihre Leute hierher zu kommen. vont empêcher leurs gens de venir ici. Weil sie wissen, Parce qu'ils savent, viele Muslimen werden sich hier bekehren. beaucoup de musulmans vont se convertir ici. Sie werden kommen. Ils vont venir. Was ich jetzt gesprochen habe, Ce que j'ai dit maintenant, hast du es jetzt im Verstand? est-ce que tu l'as, toi, dans ta tête? Hast du es in deine Emotionen? Est-ce que tu as ça dans tes émotions? Oh, ist das schön. Oh, c'est joli ça. Oder ist es in deinem Geist Ou est-ce que reingegangen? c'est rentré dans ton esprit? Kann in deinem Geist etwas drin sein, Est-ce qu'il peut y avoir quelque chose dans ton esprit das, was der Piero erzählt, que ce que Pierrot raconte, das ist etwas von Gott. ça c'est quelque chose de Dieu. Ist da, ist drin. C'est là dedans, c'est dedans. Ich will kämpfen dafür. Moi, je vais me battre pour ça. Ich bin vielleicht nicht, Je suis peut-être rien, ich bin eine kleine Nummer, je suis juste un petit numéro, aber ich bete es trotzdem. mais je le prie quand même. Gott will kleine Nummer gebrauchen, Dieu utilise des petits numéros die Puzzle runterzuziehen. pour tirer les puzzles du ciel, Puzzle für die Erweckung. les puzzles pour le réveil. Wenn man prophetische Sachen erklärt, Quand on explique les choses prophétiques, Pläne Gottes, les plans de Dieu, dann kommt eine prophetische Salbung. alors il y a une onction prophétique qui vient. Es ist so, wie die geistliche Luft sich verändert. C'est comme si l'air spirituel changeait. Spürst du das? Est-ce que tu sens cela? Spürst du, wenn eine prophetische Salbung kommt? Est-ce que tu sens quand une onction prophétique vient, Dein Geist hat Freiheit. ton esprit a de la liberté? Du spürst, es ist etwas da. Tu sens qu'il y a quelque chose qui est là, Es ist eine andere Ebene. et c'est un autre niveau. Es ist eine andere Ebene. C'est un autre niveau. Es gibt so prophetische Zeichen. Il y a comme ça des signes prophétiques. Ich kann sie nicht immer erklären. Je ne peux pas toujours les expliquer. Es gibt beispielsweise ein Zeichen. Il y a par exemple un signe. Öfters merke ich, wenn Leute diese Gabe der Unterscheidung der Geister bekommen, Souvent, je remarque quand les gens reçoivent ce don du discernement des esprits, dann ist öfters, dass ich es körperlich spüre an diesem Nasenbereich. souvent les gens le remarquent au niveau de leur nez ici.
Und manchmal, wenn sie irgendwo sind, Et parfois, quand ces gens sont quelque part, und es kommt vielleicht eine ganz okkulte Person rein, et il y a une personne très occulte qui arrive, dann wie sie etwas spüren in diesem Bereich. c'est comme s'ils sentaient quelque chose dans cet endroit-là. Es ist manchmal so Kleinigkeit. C'est parfois comme ça des petits détails. Aber wenn diese prophetische Salbung stark kommt, Mais quand cette onction prophétique vient très fortement, wir können es Leute manchmal sogar riechen. les gens peuvent parfois même le sentir. Es ist so, wie die Luft anders wird. C'est comme si l'air changeait. Denkt dran, der Teufel ist der Affe Gottes. Pense, le diable, c'est le singe de Dieu. Wenn du in Orte bist Quand tu es à des endroits oder wenn du Befreiungsdienst ou machst, quand tu fais de la délivrance, können es manchmal dämonische Mächte können stinken. parfois les puissances démoniaques peuvent sentir mauvais. Ich habe es erlebt in manchen Wohnungen. Parfois j'ai vécu dans certains appartements. Nicht wirklich, ich war in manchen Wohnungen, Quand j'étais dans certaines maisons ou appartements, konnte man einen Geruch da haben. donc il y avait une odeur. là-bas. Konnte ich alles putzen, alles Tu sauber pouvais machen. tout nettoyer, Es ist nicht weggegangen. ça ne s'enlevait pas. Weil man gesagt hat, in Jesu Namen, die Dämonen, die wohnen nicht her. Et quand on disait, toi démon, tu t'en vas, tu n'habites pas ici, Ist sogar dieser furchtbare Geruch weggegangen. cette mauvaise odeur terrible était partie alors. Und wenn die prophetische Salbung kommt, Et quand l'onction prophétique arrive, manchmal ist, wie man das riechen kann. parfois c'est comme si on le sentait. Manchmal ist die Herrlichkeit Gottes. Parfois c'est la présence de Dieu, la gloire de Dieu. Manchmal kommen Engel. Parfois il y a des anges qui viennent. Weißt du, wenn Engel in dein Haus kommt, Tu sais, quand les anges viennent dans ta maison, das kann man riechen. ça, on peut le sentir. Die bringen etwas vom Himmel runter. Ils amènent quelque chose du ciel, Ist normal. c'est normal. Im Himmel riecht es besser wie auf Erde. Au ciel, ça sent meilleur que sur la terre. Im Paradies wird es gut riechen. Au paradis, ça sent très bon. Das Prophetische, Le prophétique, dein Geist geht irgendwo hin. ton esprit va quelque part. Dein Geist kann in den Himmel gehen. Ton esprit peut aller au ciel. Dein Geist kann in Jerusalem gehen. Ton esprit peut aller dans la Nouvelle Jérusalem. Das ist normal. C'est normal. Das ist das Prophetische. Ça, c'est le prophétique. Wenn du die Pläne Gottes liebst über alles, Quand tu aimes les plans de Dieu au-dessus de tout, wird Gott deinen Geist benutzen. Dieu va utiliser ton esprit. Und das ist in alle Gebiete. Et ça, c'est dans tous les domaines. In der Musik, Dans la musique, in der Anbetung. dans l'adoration. Es gibt Leute, die können Geige spielen im Geist. Il y en a qui peuvent jouer du violon dans l'esprit. Einige können am Klavier plötzlich oder am Schlagzeug im Geist sein. Il y en a certains qui peuvent être à la batterie, au piano, dans l'esprit. Ist alles das Prophetische. Tout ça, c'est le prophétique. Ist unbegrenzt. Ça n'a pas de limite. Und das Prophetische ist da für Leute, die den Wille Gottes respektieren wollen. Et le prophétique est là pour les gens qui veulent respecter le plan de Dieu. Ich habe vorher kurz einen Eindruck gehabt, Avant, j'avais courtement une impression dass Gott heute Abend Türe aufmacht. que Dieu ouvre des portes ce soir. Weißt du, im Geist gibt es Türe. Tu sais, dans l'esprit, il y a des portes. Und die sind öfters geschlossen. Et souvent, elles sont fermées. Und Christen leben vor geschlossenen Türen. Et les chrétiens vivent souvent devant des portes fermées. Und manchmal sind Gemeinden so Versammlungen von so Leuten. Et parfois, les églises, c'est comme ça, des rassemblements de personnes comme ça. Die geistlichen Türen sind zu. Les portes spirituelles sont fermées. Und es gibt Momente, wo Türen aufgehen. Et il y a des moments où les portes s'ouvrent. Wo du im Geist in andere Ebene rein kannst gehen. Où toi, avec ton esprit, tu vas aller dans un autre niveau. Ich habe mal den Herrn gefragt, J'ai une fois demandé au Seigneur, Herr, ich habe keine Ahnung, was ist denn überhaupt meine richtige Berufung? j'ai dit Seigneur, j'ai pas de notion, mais c'est quoi en fait mon vrai appel? Ich bin kein Pastor, Je suis pas un pasteur, ich bin kein Verwalter. je suis pas un gérant. Und dann hat er mir ein Wort gegeben. Alors il m'a donné une parole. Das, was du auf Erde aufschließt, ist im Himmel offen. Ce que tu ouvres à clé sur la terre soit ouvert au ciel. Und es gibt Momente, Et il y a des moments wo Gott sagt, où Dieu dit, Pierrot, schließ auf. Pierrot, ouvre à clé. Ich mach's nur, weil Gott mir sagt. Je ne le fais que parce que Dieu me le dit. Ich spiele nicht mit diesem Schlüssel, Je joue pas avec ces clés, sondern ich schließe auf, wenn Gott mir sagt. mais j'ouvre à clé parce que Dieu me le dit. Und da kann man Türen aufschließen, Alors on peut ouvrir à clé, prophetische Türen, on peut ouvrir des portes prophétiques dass du, dein Geist, in das Prophetische rein kann pour gehen. que ton esprit puisse aller dans le prophétique. Christen sind so lang eingesperrt gewesen.
Les chrétiens étaient enfermés depuis si longtemps. Geistliche Leiter haben gesagt, es gibt nicht mehr. Les leaders spirituels disaient, il n'y a rien de plus. Bleib hier, du bekommst alles, was du brauchst. Reste ici, tu reçois tout ce dont tu as besoin. Alles. Tout. Wir haben die Christen eingesperrt. On a enfermé les chrétiens. Gott möchte Türen aufmachen. Dieu voudrait ouvrir les portes. Türen aufmachen. Ouvrir les portes. Aber die Türen gehen auf, Mais les portes s'ouvrent, nicht für neugierige Menschen, pas pour les curieux, sondern für Menschen, die die Wille Gottes respektieren. mais pour ceux qui respectent le plan de Dieu. Wie ist es bei dir? Comment c'est chez toi? Weißt du, dass es mehr gibt als das, was du hast bis jetzt? Est-ce que tu sais qu'il y a plus pour toi que ce que tu as à l'heure actuelle? Weißt du, dass es geistliche Dimensionen gibt, Est-ce que tu sais qu'il y a des dimensions spirituelles wo du rein kannst gehen? où tu peux rentrer dedans? Weißt du, dass es eine Ebene gibt? Tu sais qu'il y a des endroits, Manchmal wissen wir es, parfois on le sait, wir wissen aber nicht, wie wir hingehen. mais on ne sait pas comment y arriver. Und manchmal spüren wir auch, Mais parfois on le sent, die Türen sind zu. les portes sont fermées. Manchmal hat es etwas mit Zeit zu tun. Parfois ça a à voir avec des temps, Manchmal hat es mit Opfer zu tun. parfois ça a à voir avec des sacrifices. Für einige von euch Pour certains d'entre vous, war es ein Opfer, hierher zu kommen. c'était un sacrifice pour certains de venir ici. War vielleicht nicht geplant, C'était peut-être pas prévu, auch finanziell. même financièrement. Und plötzlich hast du den Impuls gehabt. Et tout d'un coup, tu as comme ça une impulsion. Du möchtest in diese Gebetsarmee sein. Tu voudrais être avec cette armée de prière. Ich bezahle den Preis. Moi, je paye le prix. Ich gehe hin. Moi, j'y vais. Und es hat etwas freigesetzt, Et ça a libéré quelque chose dass Türen aufgehen. pour que des portes s'ouvrent. Türen, wo dein Geist kann reingehen. Des portes où ton esprit peut rentrer dedans. Fühlst du dich angesprochen heute Abend? Est-ce que ça te parle ce soir, ça? Ist etwas da, wo du sagst, hey, da will ich rein. Il y a quelque chose qui dit oui, là, je veux rentrer dedans. Ich will rein. Moi, je veux rentrer dedans. Ich will die Pläne Gottes sehen. Je veux voir les plans de Dieu. Ich will sie verstehen. Je veux les comprendre. Ich will in die andere Ebene Je veux reinkommen. rentrer dans ce nouveau niveau. Ich will Erweckung sehen. Je veux voir le réveil. Ich will sehen, Je veux voir wie die Pläne Gottes sich erfüllen. comme les plans de Dieu se réalisent. Sag ich noch etwas? Moi, je vous dis encore quelque chose. Es wird eine Zeit kommen, wo sich die Pläne Gottes beschleunigen. Il y a un temps qui va venir où le plan de Dieu va s'accélérer. Die Pläne Gottes Les plans de Dieu gehen nicht so, ne sont pas comme ça, sondern sie gehen so. mais ça va monter. Es ist eine Beschleunigung da. Il y a une accélération. Diese Woche habe ich einige Zeugnisse gehört, Cette semaine, j'ai déjà entendu plusieurs témoignages wo Leute mal gesagt haben, où les gens me disaient, Piero, vor 15, 20 Jahren hast du das prophezeit il y a Pierrot, il y a 15-20 ans, tu as prophétisé ceci, cela. und jetzt ist es gerade in Erfüllung. Et maintenant, ça se réalise. Ich freue mich drüber, über Saat, wie ich ausgeworfen habe vor 15 Jahren. Moi, je me réjouis d'une semence que j'ai jetée il y a 15 ans. Es hat 15 Jahre vielleicht gedauert, Peut-être ça a duré 15 ans. aber jetzt leben wir in einer Zeit, Mais maintenant, on vit dans un temps wo es sich beschleunigen wird. où ça va Es s'accélérer. wird sich beschleunigen Ça va werden. s'accélérer. Heute Abend Ce soir, haben deine Füße, avec tes pieds, stehst du auf einer ganz besonderen Insel. tu es sur une île très spéciale. Gott hat Moses gesagt, Dieu a dit à Moïse, zieh deine Schuhe aus, denn der Ort, wo du stehst, ist heilig. enlève tes chaussures parce que le sol sur lequel tu es est saint. Du bist heute Abend Tu es ce soir am Ort, à un endroit wo der Boden heilig ist. où la terre est saine. Du stehst vor diesem Gott, wo Mose gestanden ist. Tu es devant ce Dieu devant lequel Moïse était. Dieser Gott des Feuers, Ce Dieu du feu, dieser prophetische Gott. ce Dieu prophétique. Und Gott hatte Mose seine Pläne gezeigt. Dieu avait montré ses plans à Moïse. Du wirst ein Volk retten Tu vas sauver un peuple vom Pharao. du Pharaon. Was hat er gesagt? Qu'est-ce qu'il a dit? Ich kann nicht. Je peux pas. Ich kann nicht. Je peux pas. Wer bin ich? Qui suis-je, moi? Heute Abend Ce soir, hat Gott einen Auftrag. Dieu a une mission. Deine Füße berühren den Boden.
Tes pieds touchent un sol, ein heiliger Boden une terre sainte, im Geist. dans l'esprit. Im Geist. Dans l'esprit. Wenn du da bist Si tu es là, und du spürst diesen prophetischen Ruf, tu sens cet appel prophétique. dann steh einfach auf, wo du bist. Alors lève-toi simplement où tu es. Steh nicht auf, weil jemand anders Ne te aufsteht, lève pas si quelqu'un d'autre se lève, sondern wenn du spürst, mais si toi, tu le sens, wenn si toi, du bist ein Moses heute Abend. tu es un Moïse ce soir. Ein Moses. Un Moïse. Ein Moses. Un Moïse. Wow. Dieser Gott des Feuers Ce Dieu du feu, möchte brennen in dir drin. il voudrait brûler en toi. Du sollst nicht allein Pläne Gottes bekommen, Il ne faut pas que tu reçoives seulement les plans de Dieu, sondern dieses Feuer Gottes. mais ce feu de Dieu. Dieses Feuer Gottes. Ce feu de Dieu. Es muss brennen in dir Ça drin. doit brûler en toi. Gott wird dir öfters Dieu va souvent die Pläne zeigen. te montrer ses plans. Dann sei gehorsam. Alors sois obéissant. Fang an, die Pläne zu beten. Alors commence à prier ses plans Bis dass du spürst, jusqu'à ce que tu sentes, ich hab's gemacht. je l'ai fait. Ich habe Friede in meinem Geist drin. Je suis en paix dans mon esprit. Und du wirst immer mehr von diesen Plänen bekommen. Et tu auras toujours plus de ces plans. Es werden immer mehr kommen. Il y aura toujours plus de plans. Und du wirst nichts anderes sein als ein prophetischer Plänebeter. Tu vas rien être d'autre qu'un intercesseur de plans. Gott soll deine Füße berühren. Dieu doit toucher tes pieds. Und du wirst an Orte gehen, sagt der Et Herr. tu vas aller à des endroits, dit le Seigneur. Und du wirst die Pläne Gottes runterbeten. Et tu vas prier les plans de Und Dieu. du wirst die Pläne Gottes runterbeten. Tu vas prier les plans de Dieu, les appeler en bas. Und die geistlichen Türen werden aufgehen. Les portes spirituelles vont s'ouvrir Und Engel werden kommen. et des anges vont venir. Sie werden kommen. Ils vont venir. Du wirst Begegnung mit Engeln Tu haben. vas avoir des rencontres avec des anges. Du wirst auf geistliche Ebene kommen, wie du noch nie warst. Tu vas aller à un niveau spirituel où tu n'étais pas encore, Wo du noch nie warst. où tu n'étais jamais. Es geschieht gerade jetzt. Ça se passe maintenant. Ist es jemand hier? Il y a quelqu'un qui est là. Du stehst, ich weiß, ob du einen Herzinfarkt gehabt hast oder du stehst ganz kurz vor dem Je ne sais Herzinfarkt. pas si tu as déjà eu un infarctus ou tu es juste un peu avant, Aber ich sehe gerade, dass es Hexerei war. mais je vois que c'est la sorcellerie Es wollte dich töten. et ça voulait te tuer. Weil Gott nicht will, dass du uns, weil diese Hexe nicht will, dass du ins Prophetische reingehst. Parce que cette sorcière ne voulait pas que tu ailles dans le prophétique. Aber Gott sagt heute Abend, Mais Dieu dit ce soir, sprich zu deinem Herzen. parle à ton cœur, Lass los. lâche. Jeder Fluch ist zerbrochen. Toute malédiction est brisée. Dein Herz wird sich jetzt total entspannen. Ton cœur va complètement se détendre maintenant. Dein Herz wird sich total entspannen. Ton cœur va se détendre maintenant. Und das Leben Gottes kommt ganz stark in dein Herz hinein Et la jetzt. vie de Dieu vient très fortement dans ton cœur maintenant. Jetzt. Maintenant, Eine Entspannung. maintenant, une détente. Dein ganzer Brustbereich. Tout ton thorax, Es kommt eine tiefe Entspannung il y a rein. une profonde détente qui vient en toi. Jetzt. Maintenant, Es gibt einige, il y en a certains, du wirst diese Woche cette semaine, öfters den Eindruck bekommen, souvent tu vas avoir l'impression einfach laufen. de marcher. Ich weiß nicht, ob es am Strand ist, ob es draußen Je ne ist. sais pas si c'est dehors ou à la plage, Du wirst laufen gehen tu vas aller marcher und du wirst beten. et tu vas prier. Und dein Gebet wird öfter sein, Herr, dein Wille geschieht, dein Pläne geschehen. Et ta prière sera souvent que ta volonté se fasse, que tes projets s'accomplissent. Und während dass du laufst, Pendant que tu marches, kommt etwas von der Gegenwart Gottes über dich. il y a quelque chose de la présence de Dieu qui vient sur toi. Und ich sehe dich laufen Et je te vois marcher. und ich sehe Engel, die mit dir Et laufen. je vois des anges qui marchent avec Sie toi. werden mit dir gehen. Ils vont aller avec toi. Wow, du bist eine Befreierin, Ouais, tu es une libératrice, ein Befreier. un libérateur. Es ist ganz Et stark c'est hier. là,
Ist ganz stark, lass es dich C'est très berühren. fort. Laisse-toi être touché. Es kommt gerade. Ça vient maintenant. Es kommt jetzt. Ça vient maintenant. Der Tod muss weggehen von dir. La mort doit te quitter maintenant. Jede Form des Todes geht weg. Toute forme de mort te quitte maintenant. Es geht jetzt weg. Ça te quitte maintenant. Es geht jetzt weg. Maintenant. So, Frau hier, du hast ein Problem mit deiner Wasserblase. Il y a une femme, tu as un problème avec ta vessie. Und Gott sagt, ich will sie jetzt heilen. Dieu dit, je vais la guérir. Jetzt. Maintenant. Weil das Feuer der Heilung hier ist. Parce que le feu de la guérison est là maintenant. Weil das Feuer der Heilung hier ist. Parce que le feu de la guérison est ici. Es gibt einen heiliger Gott. Il y a un Dieu saint. Ein heiliger Gott. C'est un Dieu saint. Ein heiliger Gott. C'est un Dieu saint. Danke, Herr. Merci Seigneur. Dass es eine gute Zeit gibt. Que c'est un temps bon. Danke, Herr, dass ein prophetisches Volk aufstehen wird. Merci qu'un peuple prophétique va se lever. Und sie werden deine Pläne beten. Et ils vont prier tes plans. Sie werden deine Pläne Ils vont beten. prier tes plans. Danke, Herr, dass du gut bist. Merci Seigneur que tu es bon. Lass uns eine Zeit haben, wo wir Gott anbeten. Laissons un temps où on adore Dieu maintenant. Wo du Gemeinschaft mit Gott hast. Où toi tu es en communion avec ton Dieu. Vielleicht möchte Gott mit dir reden heute Peut-être que Abend. Dieu voudrait parler avec toi ce Vielleicht soir. möchte ich Gott berühren. Laisse-toi être touché par Dieu maintenant. Lass es einfach geschehen. Laisse-toi maintenant être touché. Lass es kommen. Laisse-toi être touché ce soir. Lass uns im Moment Gott anbeten. Adorons Dieu un moment encore.
komme aus dem Lied nicht raus. Ich will dich anbeten von ganzem Herzen. Ich will dich anbeten mit all meinem Sein. Ich will dich anbeten mit all meiner Stärke, denn du bist mein Gott. Du bist mein Gott. Ich will dich anbeten von ganzem Herzen. Ich will dich anbeten mit all meinem Sein. Ich will dich anbeten mit all meiner Stärke, denn du bist mein Gott. Oh, du bist mein Gott. Denn du bist mein Gott. Oh, du bist mein Gott. Mehr Liebe, mehr Kraft in mir. Mehr Liebe, mehr Kraft, mehr von dir in mir. Ich will dich anbeten von ganzem Herzen. Ich will dich anbeten mit all meinem Sein. Ich will dich anbeten mit all meiner Stärke. Du bist mein Gott. Oh, du bist mein Gott. Denn du bist mein Gott.
Jesus, danke für deine wunderbaren Pläne. Du hast heute Abend dein Herz offenbart. Deine Pläne für Jabba. Jesus, wir wollen dir danken für dieses Zentrum. Dieses Zentrum, das du hier aufbauen wirst auf dieser Insel. Und du wirst genug Beter finden, die dir die Arme stützen, Herr. Wir danken dir für deine Offenbarung. Wir lieben deine Pläne, Jesus.